Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا. Гьакъикъатда садикьвал, сидкь рахун, дуьз рахун вири хийирдиз, ибадат, тӀаатдиз тухузва. Ва вири хийир, ибадат, тӀаатдини женнетдиз тухузвайди я. Ва гьакъикъатда инсанди гьикьван дуьз рахада, гьикьван садикь ва дугъри жеда, Аллагь Таалади ам керчек, садикь ва дугърибурукай кхьида. Аллагь Таалади лагьанва Къуръанда: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Эй иман гъанвайбур, Аллагьдикай кичӀе хьухь ва садикьрихъ галаз хьухь. Садикьвал лагьайла, яни ният халис Аллагь патал хьун ва къеняй винелай амалар дуьз хьун.